Wanakwambia ni back to back. Humo ndani. Yes, amakuru y'uno munsi ni kwa muririmbyi Big Fizzo, Big Farious, bamwe bakunda kumwita legend. Yes, ni Big Fizzo inyuma y'imisi 14 bisugura yuko inyuma y'indwi zibiri yamaze kumenyesha amakuru yuko agiye kuzashira ku mugaragaro iyindi song, ikindi gisasu gishasha inyuma ya humo ndani. Bana Big Fizzo, Big Farious abicishije ku rubuga rwiwe rwa Instagram yashizeho amagambo abwira abakunzi biwe yuko huu mwaka ni mwaka wa kazi, ati ni back to back. Ati gute? Back to back. Next week ikindi kintu. Yes, woni Big Fizzo, ariko ndakwibutse yuko nuko indirimbo humo ndani yari imaze gusa only indwi zibiri ayisohoye bayishize ku mugaragaro. Nyaburya abantu benshi muri Buja Flavor muri kino gihe benshi bariko baribaza albumu yiwe, albumu yise amajana ndwi na 77 izosohoka ryari. Ariko abicishije rero ku rubuga rwiwe rwa Instagram ni Big Fizzo, Big Farious yagize ati uno mwaka ni back to back, hakuna kuchelewa. Ati mundwiza hari n'indirimbo agiye kuzashira ku mugaragaro, indirimbo shasha, the new song. Wibuke yuko abantu benshi muri Buja Flavor bakunda kuvuga Big Fizzo nta kazi, Big Fizzo anasinzia sana, Big Fizzo yuko wapi? Mugihe uriko raraba abana bato abaririmbyi bacaruka banapiga kazi back to back. Sasa nasema now ubu rero nanje ngiye kuzaguha indirimbo, ngiye kuguha indirimbo back to back. Reka rero ndakubwire petit commentaire umenye yuko indirimbo humo ndani naho imaze indwi zibiri ntiri kwirifata neza, ntiri kwitwara neza, kuko iyo ndirimbo gushika ubu imaze kurabwa n'abantu barenga ibihumbi amajana 372 barenga ibihumbi amajana 300,000 abarorezi ku rubuga rwa channel ya YouTube. Hari rero makuru benshi bariko baribaza yuko nimba Big Fizzo yoshima kuchashira ku mugaragaro albumu yiwe ibintu vyogenda neza. Wapi? Hakuna kitu kinoza kutuonesha kuwa itakuwa vizuri. Ariko ni Big Fizzo muri kino gihe abantu benshi bariko baribaza Big Fizzo ko turiko turaheza umwaka ni biki mani uri kurakora. Big Fizzo akavuga ati no, nakuja na back to back. Hakuna muda wa kucheza, hakuna muda wa kupoteza, tutakuja na back to back. Hii ndirimbo baada y'indirimbo humo ndani ati ngiye kubaha ikindi gisaso. Ikindi nakubwira umenye yuko musaza nshuti yanje nuko Big Fizzo, ndetse Big Fizzo aherutse kumenyesha yuko agiye kuzakora igiteramo mu gihugu ca Bruxelles. Ubizi neza yuko haraheze imisi mikeya abaririmbyi Monkenzi hamwe na Big Fizzo on the floor bakoze igiteramo. Big Fizzo rero benshi bakavuga ati abo basaza bariko baramukuburira inzira, vuba rero agiye nawe gukora igiteramo. Uravyumva neza yuko agiye kuzakora igiteramo mu guheza umwaka, kuko azogikora ico giteramo itariki 31 ukwezi kwa12 niho azokora ico gitaramo mu gisagara ca Bruxelles. Ariko mundwiza yatwemereye neza yuko azaduha indirimbo shasha, azogenda kuduha indirimbo shasha, azoduha new song. Ati ni back to back. Dusanzwe muzi yuko Big Fizzo akunda kusinzira kusohora indirimbo, ariko cette fois-ci ntituzi neza yuko iyo ndirimbo agiye kuduha yoba ese iri mu ndirimbo ziri muri albumu yiwe yise amajana ndwi na 77. Hii ni Freemason yao nini? Yes, nuko ndakumenyesha yuko ushaka amakuru menshi ya Buja Flavor tugiye kuzaguha. Tugusabe rero ugire subscribe, ukande kuri ako gakengeri kugira ube uwa mbere mu kuronka ibiganiro byacu. Welcome kandi Big Fizzo na new song. Ndakwifurize gutera imbere Mr. SS. Ciao ciao, come on again, yankuru ziraje.